bienvenidos a este subcanal Jesús en mi hogar. En el día de hoy tenemos un nuevo video de este su segmento Salud con Ángel. Y hoy tenemos a una invitada. ¿Cuál es, mami? Nueva vez tenemos por acá a Carolina Malena. Caro, bienvenida nueva vez. Muchas gracias. Y hoy hablaremos, Ángel, ¿tú sabes de qué? ¿Tú has escuchado hablar de los soplos? Eso. No, una enfermedad que se llama así, soplo. No, nunca había escuchado. Pues Caro, háblanos de esto, por favor. ¿Qué son los soplos? Bien, los soplos cardíacos no son más que ruidos anormales en el corazón. ¿Y esos ruidos se escuchan con un aparato o se escuchan así por así? El médico lo puede detectar en una consulta con el estetoscopio y basado también en lo que es la historia clínica. ¿Y cuáles son los síntomas de esto? Bien, entre los síntomas tenemos lo que son el síncope, dolor de pecho también o angina de pecho, como es más conocido. También tenemos pérdida repentina de la conciencia y hay pacientes que incluso al esfuerzo, después de haber realizado una caminata o ejercicio extremo, pueden llegar hasta desmayarse. Yo pensaba que eso tiene que ver con falta de oxígeno en el cerebro. No necesariamente, sino del flujo sanguíneo. ¿Y cuáles serían las causas para que una persona pueda tener soplo? Hay soplos que son congénitos, hay otros que son adquiridos, algunos son producidos por lo que es la fiebre reumática, causada por un estreptococo, entre otros tipos de causas. ¿Y el estrés puede provocar soplo? No. Primera vez que veo algo que el estrés no provoca. Eso ya es una falta de elasticidad de lo que son las válvulas cardíacas a la hora de sellar o a la hora de abrir. Entonces, lo que permite que el flujo de sangre sea anormal y se escuchen ruidos. Los ruidos son lo que llamamos soplos, por la falta de funcionalidad de lo que son las válvulas cardíacas. Ok. Y en una mujer que tenga soplo, ¿esto puede, dificultarle el poder tener hijos? No necesariamente. Ok, puede tener hijos de manera normal. Sí. ¿Y qué no debe hacer una persona que tiene soplo? Realizar ejercicios extremos. Solamente eso. Es uno de los impedimentos más severos. ¿Y una persona que tiene soplo puede darle con más facilidad ataque cardíaco o es lo mismo? Sí, tiene más predisposición. El soplo lo podemos detectar por medio del ecocardiograma, que es la prueba gold estándar para diagnosticar los soplos, ya que esta nos dice, por ejemplo, si hay alguna estenosis del ventrículo, si este está demasiado engrosado o sus paredes se encuentran hipertrofiadas, por lo que haya un flujo anormal del riego sanguíneo. Oh, qué interesante acerca de los soplos. ¿Y cuáles serían ya las consecuencias de los soplos? Insuficiencia cardíaca. ¿Y qué es insuficiencia cardíaca? Bien, esto es un funcionamiento deficiente de lo que es el corazón, el flujo sanguíneo. Ok, es como que no le está llegando mucha sangre a los órganos. Es básicamente que el corazón no está trabajando de la forma que debe trabajar. O se está quedando sangre residual en el ventrículo o está saliendo menos de la cantidad que debería. ¿Y cuántos son, la probabilidad de vida? ¿Cuántos años puede durar una persona con soplo? No hay una estadística que diga con exactitud cuántos años puede vivir una persona con soplo. Si sabemos manejar los factores predisponentes o las complicaciones, si esa persona va de forma periódica a su médico, puede vivir muchos años. Ok, tú dices que el soplo es congénito, pero ¿qué quiere decir eso? Que viene desde el momento del nacimiento. Por ejemplo, hay personas que pueden venir bien en el embarazo completo, ¿verdad? Y luego a la hora de nacer, una de sus válvulas puede no sellar por completo. O puede que el agujero oval, que es un agujero que tenemos en la vida uterina,
debe sellar al momento de nacer. Si no sella, pues entonces estamos en presencia de un soplo. Ok, entonces una persona que ya tiene soplo, ¿se puede operar de eso? Bueno, dependiendo del grado. Hay personas que sí, que son hábiles para la cirugía y hay otros que no. Eso sería como una operación de corazón abierto. Sí. Esto al parecer es un tema grave, pero casi nadie habla de eso y en realidad es muy, muy grave tener un soplo en nuestro corazón. Incluso hay personas que pueden llegar hasta, o sea, pasar de la etapa de la niñez y nunca haberse dado cuenta de que tenía un soplo. Oh. Yo conozco, por ejemplo, el caso de una joven que tenía una niña. Ella cuidaba a mi abuela de crianza y la niña todo el tiempo tenía el labio morado. Ella decía que no, que eso era normal en la niña, porque desde que nació tenía el labio morado, hasta que un día la niña se sintió mal, ella la llevó a la Angelita y ahí le detectaron que tenía soplo, pero ya la niña tenía 9 años. Ok, entonces cuando el soplo se diagnostica, mientras más temprano de edad se diagnostica es mejor. Claro, porque así se toman las medidas de prevención y se le pone su tratamiento. Ok, interesante. Bueno, Caro, muchísimas gracias por hablarnos de este tema. Le invitamos a que siga investigando, siga documentándose acerca del soplo y gracias por permanecer hasta el final de este video. Así que le invitamos a suscribirse, no solamente vea los videos, suscríbase, comparta, denle like, comente. Así que Dios les bendiga.